So, po nero zo ke. Minawo nde malam sabu vankar gi'o. Sabu zan wabe kin farire. Sabu zan wabe kin bon adon miki powai. Tinando manara maza wa mitiana. Gan po nero inya yo de kel hawa. Mabi son yami nga so mi nga biende apokore Moses arabur umana. Datamu subscribe yaba de bo TV de sanga noro mate lo suma. Zina mbole malon te pisire. Zina itono su delay. Mabia dama ke tokse ko son ergo. Dama ke tokse ko son ergo. Dama ke biso son ite sim lampe tos ita. Tu kami inga unweze. Duno sunira wola pala. Man pala sen signa. Don pala sen signa daboko. So bien son dama ke tokse ko son ite sim. Dama ke tokse ko son unvo avon sim. Inga tan fona vom tie sekra bora in. Pana yete to tokse fona enga vona vo sila na bien son tamta hunwa e kan sikbo. So dama ke tokse ndara ite sala. Mokia nke ti horade ki ndra ta adena Hussein board to behira kina briditi damma ki tokse ndra iti sala ana tin ti abun sakala tal ligri mamna tal ligri kinkina erasu la kobga tumya laho me bien son wo kami ingando zenya Allah la wo kami ingando zenya Allah la te badma magti ba tokla taba wa dara taba irgo dama ka bise anko ansim to wan tokse mamud la anu abun ansim no mabia ko kami ingan parsen signa komi kami ingan do hozi en nyewala be pablela so honna to sesele de pusa de growe na am to palan parsen sa wabla wa wana gare e kapak lo so nka to ne de wosim e kapak lo yipuro unwana zango base de gare se kapake zo pa yipuro unwana gangba base e kapake duno zu vo ana wala sababona nenga sabona pori so kapak lo humbo pori sim e kapak lo mo sim mopi me bien som mbotlay huwa de market toxe for so it is te man sonde la mina yere se kekira na yati bisa ga gefa ga melampo toxiye me bien son tamto hona toxiye o kan kibio be tamto toxiye kan yesra ele yele mena la zozo pa impan bod slapra ele zozo pa o ele slapra ele ma kan yesra ele de ga pala engam posiyere alogro sim aton tidinga tala alogro zenye brunto atratiba me bien son zete de zanga mokia duno zire bono wa suba erme kolka bes era tis era tingama era so ne pun sade baso gefa baso gi obisa ka era tingamu fala nyata me bien son e que zele so de mak torso so ite sim lampo to ita de mak beso so na ke azu sim lampo ke de mak beso so no yuru ote sim so pantenga yinga sim lampo tose dama ke beso so enkene nega sim no dama ke beso la zo pan tordo so kena papan kena wobti ara wobti wo ama engan torso aso kena de jumpra o le ko woga makia so de make tose o so ansim dama ke tose ndra ansim ama zia kan to winande ke parasaka ego unu pola mabia e wanni wana yayi wanni ga ya wen go na me ya go no ama o palala pamba nege on pala to pasi ala o pa bini sala ka bo tangubo winna ma anzan o pala so winna hada ti yana o kan pa bi to zin kan pa ke yahna na sala biya mabia tengana ku ni da kabo sala kabo wanta go pala so mbotlay ko zira kan da pusa wina de mak beso akon itesim akon ansim lampo toxe ayi ko tam toxe kan wi beirma zozo pan tohre asom bar mote se mabion son akon na maga
zozo pan tose ingan so mpar moto sim abula yoy zozo pan tose ingan so ntuku lore sim ingan so zo lore sim mabien so akime asu worke kala motre zozo pa in tose aso mbote poba sim aso engate puntu sim mabien so atala ba atala is damake tose o so benra ite sen damake tose zozo pan tore ti inga suwa inga zo anawana mabien so zozo pan tose nyoro pe wana zia zozo pan tose mabien so dozia akata serba zozo pawo in tose basuro basorma ansem basra bahba me ba poba bahba me ti manso yuda dam ita nega ne kom lampo yu abaso ti manso anawana mabia potara karam ban holo seratin so kamyon so awasaho damake tose hozo benra ansi mokya humbo zala bona bla wina la mpakiji ho wina la malo to bona bla mokya bona bla ngura enga de sanga wina ti awanta ne hozugo wo marbitla to homme kenge homme dosa zugo bien so wina kamal ho wina sum ho don kele pa ben silwa etona de lai damake tose dara itse damake tose dara ansim mak tose humbo zi ala bon bla to wina menga be nante ansuma poro ho to bon bla la ana kan sunga wina kan sak bo to bon bla somba bla la mabia sezile digura e wina kamal ho ponsunga de la mpokele pa ben silwa damake tam subscribe yabo da bo tv sanga noru wo matelo sama emunga so na bukur mo sara bukur umana nabia subscribe de like button pon share son lampo be son lampo wina kamar ho ran klipa ben sila ya bye bye wasam nu yoja minyamye every side wasam nu tumeje obi biara